Yn adran y Rhanfrid Cymreig, dyn ni'n symud mlaen i'r dosbarth i ebolion Ebolesu neu adferch blwydd. Na bydd yn aeddfedu dros uchder o 148 cm a hanner par. Ni sydd wedi bod yn dilyn y cyfan yn y cystadlu yn y Rhanfrid Cymreig a 4 allan ar 8 wedi troi fyny i'r dosbarth yma. Ie, mae'n anodd iawn pan ych chi'n gorfod entro'r ceffylau yma ar gyfer sioe fel y ffair eaf, achos mae'r edges yn cael mor gynnar, ych chi'n gorfod tybio a fydden nhw'n barod. Ac yn anffodus, falle heddi oedd 4 ohonyn nhw ddim cweit cystal i ddod i'r ffair eaf, a dyna fel mae'n digwydd, ond o lew bod y 4 sy'n yma yn 4 o safon. Wel, yn union, mae hynny yn beth pwysig yn dydi, i gwybod os ydyn nhw'n barod i ddangos neu peidio. Mae'n ddim sgil mewn ffordd, ond mae'n rhaid cael gwybod yn does. Oes, a maen nhw'n aeddfedu gyd ar rat wahanol yn dyn nhw. Gallwch chi bwydo nhw a rhoi regs ar nhw a pob peth, ond mae pethau fel y tywydd, mae aeddfedrwydd nhw, i gyd yn chwarae rôl. A falle, wythnos cyn dod, chi'n edrych ar nhw a chi'n meddwl, dyma un o sioeau mwyaf ein gwlad ni. Os nag un o cweit yn barod, mae'n well falle pido dod. Wel, wrth gwrs, y beirniad yr un sydd wedi bod yn dyfarnu'r dosbarthiadau blaenorol, Lisa Baswm Allen. Wrth gwrs, wedi gwneud dipyn o farchogaeth dros y blynydde. Wrth gwrs, dyna oedden nhw'n wneud hi ein chwaer i yn cystadlu, yn trio cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn, wedi bod yn llwyddiannus iawn hefyd. Do, gyda ceffylau fi'n cofio oedd hi chwaer hi wedi cymhwyso Popsters Kinky Boots. Cofio'r enw yn iawn, ac hefyd fi'n weddol sicr bod Lisa ei hunan wedi cymhwyso cwbl o gyffylau gan gynnwys cyffylau Penstrymlu. Wel, Lisa wrth gwrs gythu'r fraint o feirniadu'r adran ec dan gyfrwy yma yn y sioe ha ac wedi gwneud job eitha dda arni. Llwyth o geffylau ddim farchogaeth mewn un bore. A oedd e'n hynod o dwy y diwrnod hynny. Gosh, o'n i gyd yn teimlo drosti lan yn y tŵr sylwebu. Ond tipyn yn cwlach heddi. Wel, dyma'r 4 wedi cael ei gosod yn barod. Un Senet Fyw Maguire sydd ar y brig ar hyn o bryd ac wrth y march Valentine Falcon ac allan y Small Land Flower Girl. A teip fydd yn gwneud farchogaeth ceffyl merlod i blant fydd hwn yn de. Bydden ni'n meddwl. Na ni, dyna'r teip yn enwedig, ond beth sy'n wahanol gyda'r dosbarth yma ydy dyma'r feirch y dyfodol. Dyma fydd wedyn yn gallu mynd mlaen i barhau i bridio yr Children's Riding Ponies ac ati. Felly, falle yn iawn, fydd rhain ddim yn cael ei dorri i sbaddu i fod yn adferch, ond yn parhau i fridio yn y dyfodol. Felly, mae'r dosbarth yma, mae tipyn o bwysau arni i sicrhau bod y feirch yma yn parhau. Mae'n rhaid bod chi... Mae yna rheidrwydd yn does i mond gadw'r goreion i fod yn meirch. Ti'n cytuno? Dwi yn, os dwi'n onest. Ni wedi gweld safon aruthrol yma heddi a wy'n tybio fydd hwnna yn parhau fori, ond chi ddim ond yn gallu cael yr safon os ych chi'n cadw safon. Mae yna ddigon o feirch allan hynny, fydde falle yn well yn cael ei sbaddu a cael gyrfa o dan gyfrwy a cael bywyd well, mae allan yn ei ceiem, mwynhau hunain a cael ffrind gorau yn blentyn yn hytrach na bod chi yn meddwl, mae rhywbeth neis amdano fe, newn ni gadw e i fridio. Mae eisiau mwy na un peth neis i fridio ac i barhau gyda'r bridiau Cymreig ar Rhanfrid. Dyma ni Senet Fyw Maguire. Dybychnogaeth Deborah Kersey. Hefyd wedi cael ei magu gen Deborah Kersey hefyd. Gan i weld nhw'n... A dyn ni mewn safle, dyn ni'n dweud yn barod, dyn ni mewn safle arbennig fan hyn i gael gweld nhw'n symud yn syth yn peidio. Odyn, reit ôl y beirniad. Felly ni'n cael yr un golygfa beth mae hi'n cael. A'r poni bach yma'n behafio yn dda iawn. A hyd y gwelwn ni, mae Senet Fyw Maguire yn symud yn syth ac fwn i gweld os geitho aros ar y brig yn y dosbarth yma a nes ymlaen.
Seren, a huge congratulations. In third and then pulled up to first. Yeah, it's quite a shock really. Yeah, he's on stalk, so he's got lots of energy in him, and he's been out in the field and we've done a bit with him, so it's been nice to get him in and Has he done any other shows this season? Yeah, he's been out through the summer and he's done quite well for himself. He's got a good rapport, so yeah, he's done quite well, and it's nice to bring him out and him shine. Well, a win at the Winter Fair is pretty big. Yeah, I'm quite shocked really, but it's been really nice. And oh, Diane, well, he was well shown, and you've got a bit of work to do. You've got to prepare for the championship. Oh God, yeah. Yeah, thank you. Llongyfarchiadau, well done. Thank you very much. Seren James a Duke of Amethyst yn ennill y dosbarth I ebolion Eboles neu adferch. Na fydd aeddfedu dros uchder o 148 cm yn adran y Rhanfrid Cymreig.